Reit, 3B rhan 2. Dwi ddim yn amlwg iawn, ond mi fydd y newid cyflymder yn hafar i'r newid momentum rhannu fo mas. Os bod y mas yn gyson, da ni'n gwybod bod momentum ydy cyflymder lluosog efo mas, ac felly newid mewn cyflymder ydy newid momentum rhannu fo mas. Felly dwi'n rhoi y rhifau mewn, y rhif dwi wedi gyfrifo yn y rhan gynharach, 18,000, y rhan 1, rhannu fo 900. Mae hwnna wedyn yn mynd i roi 20 metr yr eiliad. Right. Ond mae'n gofyn am y cyflymder terfynol, felly chymod, mae yna sawl cam fan hyn am ddau marc. Cwestiwn anodd, sy'n ni'n dweud, a nifer fechan sy'n cael hwn. Os chi wedi, da iawn chi. Ond da chi rwan yn ychwanegu y newid yna at yr 5 gwreiddiol i gael 25 ymdrech. Okay, so 25 ydy'r ateb cywir. A dyna unwaith eto dangos eich gwaith, chi'n modd gewch chi farc am hwnna, bosib iawn gan bod yn gwestiwn mor anodd, yn bosib gewch chi 2 marc am newid os ys cael y 20, mae'n gallu cyrraedd hynny. So, dyna be ni'n mynd i ddeud, pech a drysu y cyflymder terfynol yna efo biannau terfynol o parasutig. Dwi'n gwybod mae'r terfynol yna'n golygu di y cyflymder ar y diwedd. Okay, so dwi'n byd i wneud efo cyflymder terfynol fel efo'r parasutig. Okay. A dyna fo 3B rhan 2.